Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьоме махкой. Тахана 2018 год, 13 июня, среда ду. Кхана, 14 июня 2018 года. Кхана суьйранна вайна хаам хиларе вай ладугӀуш хир ду. Нагахь санна вайна бутт гина аьлла хаам хилахь, вай пятницахьа, 15 июня, марха къобалде Ӏийд хир ду. Нагахь санна вайна хаам ца хилахь, вай 15 июня 30-гӀа де дӀа а кхаьбна, 16 июня субботехьа Ӏийд хир ду. Вайна яржош хьал, цхьа ши шо хьалха вай пӀераскан де нисделира, яржош хеда а еш, тӀаккха нах кегош цхьа нах бу, харц дерг дуьйцуш хеда а еш, и болх лелош болуш болчу нахана, нах кегош болчу нахана Делан неӀалт хийла царна, хир а ду иза, хӀунда аьлча питана цара даржош долу дела. Цундела вай къоме боху вай, са ма гатде, кхана суьйранна вай хаам бийр бу, хаам боцуш схьа а вуьсур вац.